Tơdah plơi pla ƀôn sang Ơi Adai jĕ, hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ ră ruai kơ tơlơi mơthưr kơ rĭm pô kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta Ơi Adai jĕ. Hello. Bơni kơ met ong ayŏng adơi, ơi yă ană mơnuih ƀing ta, jing djuai ania Đêga ƀing ta. Kâo biă mă ñu kâo bơni kơ ƀing khua mua mă bruă gleh glar tơnap tap, tơdah ta bruă ƀu thâo, jing djai ană mơnuih, tơdah ta bruă thâo, bruă hiam, jing rơnŏm, ba laĭ tơlơi hơdip, hmâo tơlơi rơngai, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta. Tơdah ta mă bruă ƀu hiam ôh, jing hrup ta ƀu hmâo ôh tơlơi rơnŭk rơnua, laih ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Čang rơmang tơdah ơi ayŏng adơi ta, laih anŭn biă mă ñu khua mua ba jơlan anŭn, kâo čang pơhiăp, pơkơñă brơi kơ ñu, pơđar kơ ñu, pơkrŭt brơi pran jua kơ ñu, hmâo tơlơi mĭn, hmâo tơlơi thâo, laih anŭn pŏk akŏ glô kơ ñu. Rao duah, rao rơgoh lui tơlơi mĭn kơ ñu, rao rơgoh lui pran jua kơ ñu, anăm kră krin, anăm blơ̆ng bơngơ̆t tơlơi so phrâo, tơlơi keh koh đưm dih. Tơdah čang bruă kơđi čar, khŏm hmâo tơlơi ră ruai, ƀiădah tơlơi rơkâo pap ñai, hlơi pô soh, hlơi pô ƀu hmâo tơlơi soh, hlơi pô hmâo tơlơi soh, nao rơkâo yơh pap ñai. Mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh ôh ăt tŏ ư mơ̆n. Tơdah čang bruă kơđi čar ƀing khua mua ba jơlan, khŏm ngă bruă anŭn, čang mă hiam, čang mă djơ̆ tơlơi hơdip ană mơnuih mă bruă amăng lŏn tơnah anai. Dŭm pluh thŭn laih, 20 thŭn, ƀĕ 20 thŭn. Mă bruă hlŏng keh koh, nŏng keh koh đôč. Pul anai pơkeh, pơteh koh mơ̆ng pul dih, pul dih pơteh koh mơ̆ng pul dih. Khua mua anai, khua ră, ră khua dih ƀơ̆ng prăk, khua dih ră khua dih ƀơ̆ng prăk. Kơyua hơget? Yua ƀing gih ñă, ƀing gih ñă hla kơ anŭn, hla kơ lô đơi. Pul anai, pul dih, rĭm pul hmâo hla kơ, hrup ih dua klâo pă boh čar, ih čang pơblah ană rai, dua gơ̆ ih hiư̆m thâo dưi, laih anŭn kơnuk kơna Mi kăn thâo djru lĕ. Tơdah ih mă bruă kơđi čar, abih bang khua mua Đêga ƀing ta. Kơñăm yơh sa, săm gru. Kơ man yơh. Ƀôdah sa săm gru, hlơi pô pơkŏn dơ̆ng mă quốc tế ƀu hmâo chấp nhận laih anŭn. Anŭn biă tơdah ta tăng yua. Anai dih yua hla kơ ñu pô, anŭn yua pul hla kơ pul ñu pô. Tơdah čang bruă, mơ̆ng anai pơ anăp kơ anŭn. Kơ năng ƀing khua mua ta hmâo pran jua glưh laih. Ană plơi pla ñu djai laih. Kơyua hơget ñu, kơyua ñu bruă ƀu thâo gum gŏp ôh. Tơdah ñu bruă thâo gum gŏp anai, ƀu hmâo ôh mơnuih kruh, ƀu hmâo mơnuih djai hrup tui anai ôh. Čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp kơ anŭn brơi kơ ñu thâo hluh laih anŭn, hlăk kơ ƀing pran jua kơ ñu glưh, jing ñu ƀuăn laih jing sa tơlơi mă bruă, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi hiăp. Čang rơmang tơlơi anŭn srăng, gơñu srăng ñă ba. Tơdah rơpă rơma pul anai, pul hlơi, pul hlơi đa ñă kơ kơjăp. Pul anŭn jing arăng tui. Pul hlơi mă bruă djơ̆, pul anŭn jing arăng tui. Hiư̆m kơ ră anŭn lĕ. Hlơi pô ñă săm gru kơ man, pô anŭn yơh jing mă bruă djơ̆. Mă čăm, khua mă čăm, mă bruă hiam mơ̆n, samơ̆ ñu hmâo hla kơ ñu pơkŏn, săm gru ñu pơkŏn. Jing glŏm lui hĭ hla kơ anŭn, ƀrư̆ hrơi, ƀu djơ̆ glŏm hrŏm anai ôh. Srăng glŏm đa, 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 tơ thŭn dơi rai anăp kơ ñu jih. Pul hlơi dơ̆ng hla kơ phơ thâo ƀôdah hlơi pơkŏn dơ̆ng. Ăt glŏm lui mơ̆n, ƀrư̆, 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 2 thŭn mơ̆ng anai kơ ñu jih. Pul ană čư̆ dơ̆ng, ăt đa glŏm lĕ mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo glŏm ôh anŭn, ñu ƀu hmâo phara ôh. Đảng Cộng sản với mơ̆ng Đảng Dân Chủ anŭn. Ñu ta blah nao rai đôč. Yua hơget hla kơn yơh, hla Sam Grun yơh, jing ngă kơ bruă ta ƀu hmâo tơlơi anai kơ yar mă bruă đe čar, đe čar ƀing ta. Yua tơlơi mơkeh koh, Sam Grun kơ ñu. Anăm năng ôh ƀing khua mua, anăm năng ană pul kơ ih anŭn. Ih năng yơh mơnuih ih ruă nuă, năng yơh mơnuih ih djai anŭn. Hiư̆m pă ih mă bruă čang mă huai djai mơnuih anŭn. Čang mă rơnŏm, čang mă hmâo tơlơi rơngai. Tơdah ih mă bruă, ƀu čang, ƀu thâo, ƀu čang rơngai. Ih ƀu čang ôh gum gŏp. Hrup kâo, kâo ƀu čang gum gŏp ôh, tơdah hăng kâo ƀu čang rơngai. Tơdah kâo mă bruă čang rơngai, kâo khŏm gum gŏp yơh. Abih bang pul khŏm hmâo tơlơi gum gŏp. Jing sa. Anai kâo jing kơ hiăp. Glaĭ ih weh geh ih hmư̆. Bơ. Glaĭ weh geh mă. Iă glŏm lôi. Tơmô, iă ih ƀu thâo săng ôh, anŭn jing iă yơh, ƀu thâo săng. Ƀôdah djơ̆ hă ñu, hă ƀu soh hă. Anŭn. Kă klă ôh. Glŏm lĕ abih bang hla kơn, biă mă. Yua sa, pap ñai kâo hiăp, juăt hiăp Yuan, lu đơi. Hơnơ̆ng hla kơ, hla Sam Grun ta pô kâo ka juăt ôh, pap brơi kâo mơ̆n. Kơ čang rơmang git kơ khua mua yơh, hmâo plih tơlơi mĭn kơ ñu. Hlơi ƀu mŭt ôh, amăng pul, amăng sa pul, amăng sa pran jua, amăng sa tơlơi mĭn, mă, sa tơlơi hiăp. Mơ̆ng Lâm Đồng truh pơ Kon Tum. Brơi kơ ñu sa pran jua. Gŭ pơdơ̆ng. Brơi ñu rơnŏm, brơi kơtang jai. Glŏm jih hla kơ, hla Sam Grun, hla Sam Grun anai. Tơdah dŏ wai pul, tơdah ƀu hmâo mŭt ôh sa pul. Ƀing pul hlơi hmâo klah đĕ mơ̆ng anŭn, jing pul anŭn yơh. Pô mŭt cộng sản anŭn, tơdah kâo čang ră tui anŭn. Pul anŭn yơh pô khăng kŏ anŭn. Ră nao ñu djơ̆, ră nao ñu sĭt, ră nao ñu rơgơi. Ih ƀu hmâo ôh rơgơi sa čô mơnuih ƀu hmâo dưi rơgơi pơklaih tơlơi hơdip ôh, ñu dưi klaih sang anŏ ñu. Djơ̆ hrơi ñu anăm, djơ̆ hrơi ñu ƀu anăm ôh pơklaih sang anŏ ñu. Ñu rơgơi sa čô ñu anŭn. Tơdah bruă đe čar, đe čar, tơhmô. Khŏm rơgơi. Lu kŏ khua mua, lu mơnuih hmâo tơlơi rơgơi. Anŭn jing dưi pơdơ̆ng mă bruă đe čar. Hrup hăng arăng ngă bài toán, ră anai arăng giải tui anai, rơla kơnh, ñu tơbiă mơdê yơh. Ƀu djơ̆ lĕ 1 cộng 1 anai biă 2 ƀu hmâo, 1 cộng 1 anai ñu biă 3 mơtam. Yua tui anŭn yơh Yuan cộng sản anŭn. Gŭ trong lương anai ƀuh. Anŭn yơh trong lương anai yơh jing phŭn anai yơh. Ƀôdah đỏ anai yơh. Yua wang anŭn. Anŭn yơh jing phŭn anai. Jing sa boh anŭn khua mua anŭn hlŏng ƀu thâo khăp ôh. Ană mơnuih anŭn hiư̆m thâo. Gơñu anŭn hrup đah mơi anŭn. Anai có là không, anai không là có. Anŭn ƀu lĕ. Tơlơi hiăp ñu hrup yơh, čim klang dui dui. Hơmŭt kơ mă hơbiă kơ lui, mơ̆n tơdah ta biă kơ ñu djai ta yơh. Mơ̆n ta mŭt, mŭt thar yơh, đĕ yơh, yơh gah ñu yơh ƀơ. Tơhmô tui anŭn. Čang rơmang khua mua ƀing ta hmâo pran jua, laih anŭn thâo pơmĭn laĭ dơ̆ng, thâo glưh pran jua, thâo yơ̆, thâo hning, thâo rơngot, thâo hia. Yua kơ ană plơi pla čih djai laih. Tơdah anŭn hrup mơnuih mơnŭk yơh kâo, anŭn ƀu thâo hia, ƀu thâo čŏk. Djơ̆. Kơ jih ba jơlan, kơ ih ba jơlan, ƀơ khua mua, hmâo tơlơi thâo, tơlơi kơhnâo, kơhnăk, Ih pơ ƀu ih ƀu đah, tơ hmâo anŭn. Laih anŭn mă bruă dơ̆ng, ƀu hmư̆ tơlơi ayŏng adơi ayŏng wa gah klon ih dơ̆ng hiư̆m thâo. Tui tơlơi rơgơi ih hiư̆m pă lĕ. Jing độc tài đôč lah. Ih ƀu hmâo gum gŏp mơ̆ng tơlơi ayŏng adơi gah rŏng gah anăp ih. Hrup lĕ cộng sản, ƀu hmâo phara cộng sản ôh. Tơdah ƀing khua mua mă bruă thâo. Abih bang sang adai ăt tui hrŭ hia, sa mơtam. Ană plơi pla dŏ gŏn, ƀing khua mua bruă thâo, bruă hiam, bruă rơnŏm. Ană plơi pla čang jing tui, dŏ gŏn năng gah iâu ƀu ƀuh, năng gah hnuă ƀu ƀuh. Hlơi pô tŏ pô ƀu hmâo sa čô bruă thâo. Ră ruai tui anai tui adih biă. Ră ruai rơnŏm brơi tơlơi mă bruă đĭ čar tui anai tui adih. Ƀu hmâo. Kơnơ̆ng bruă pơkeh pơkah đôč. Hưp ham gram kơnăm đôč, čang ƀơ̆ng prăk. Khua anai, ră khua adih ƀơ̆ng prăk. Khua adih ră khua adih ƀơ̆ng prăk. Hiư̆m thâo ƀu leng anŭn. Glŏm jih hlak ơn yơh, tơdah jih čang bruă đĭ čar. Tơdah ƀu glŏm hlak ơn ôh. Tơdah lui bruă đĭ čar đôč, ih pơrăm ană plơi pla. Tơdah ih dŏ ñăp ba hlak ơ, ƀu djơ̆ geh găl hơdră anŭn Dega rơčăng. Tơdah ih čang hmâo tơnah Dega. Čang hmâo lĕ rơngai. Ih dưi hmâo tơlơi rơngai kơ. Samơ̆ Mi ƀu djru ôh, ih lô hlak ơ đơi, lô đang đơi. Pap ñai yơh, ih bruă anŭn hrup ih ƀu thâo bruă ôh. Kâo thâo ƀing khua mua ñu ră kơ ñu rơgơi. Tơdah rơgơi ñu gum gŏp dơ̆ng mơ̆ng đưm dih laih. Yua ñu ƀu hmâo rơgơi anŭn, yua dah hmâo pruh lĕ kâo anai, dah hơdip anai kâo anai, hmâo dah kơ ñu dơ̆ng. Dah yua kâo anai mơnuih mlŭk laih. Gơ̆m ƀu kâo čang hiăp yua kâo mơnuih dư. Hiăp pơ čư̆ rơba, hiăp pơ ia phĕč mơtam yơh. Tơlơi kâo dah ia, dah arăng anai kâo thâo. Tơlơi kâo mă bruă pơkŏn kâo ƀu thâo. Rĭm hrơi mơ̆n, ană mơnuih ta hmâo tơlơi đaŏ. Rơ̆ng pă tơlơi đaŏ, ta đaŏ hlâo kơ Yuan, ta hmâo tơlơi khăp hlâo kơ Yuan, tơlơi rơgơi ta. Mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn yơh jing tơlơi khăp pap. Thâo luă gŭ, thâo pơpŭ, thâo pơhaih tơlơi soh, dŏ gơ̆p ƀing ta. Dơ̆ng đưm hlâo dŏ kơ ƀuh Jrai pơhaih anŭn, dŏ anŭn, pul kơ ñu. Jing kơnơ̆ng kơ ƀuh anŭn keh pơkoh đôč. Tui anŭn kâo bơni kơ abih bang khua mua laih abih bang ană Dega ƀing ta, laih anŭn hmư̆ kâo pơhiăp păm anai jing yap yet mơ̆ng blung. Jing brơi ƀing adơi ayŏng adơi ta hmư̆ jing anai jing Bajaraka News ră pơdah brơi tơlơi thâo sang kơ ană plơi pla ta. Čang rơmang Ơi Adai dŏ hơbĭt rĭm mơnuih, laih anŭn pĭt hiam, laih anŭn mă bruă hiam. Bơni Ơi Adai lu, bơni kơ ană plơi pla. Sa ră. Hiư̆m pă arăng sĕp ƀu thâo lah pơ anai.